zaɣ'yinga n so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. La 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 la, la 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 la. So ni suhi n gata ba ka grada kana n galije. Tingaya shɛm ŋɔ lala ka ti kuli yan gaya duniya ŋɔ hali ni chiyama. Ido ya gani ido hankali kwance mutuwa ce riga ce ta shinga wuya a wuyan kowa. Yulunguna di nyɛla zaɣ'yini amma na galata balle zaɣ'yinga n so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N yura kamna ka ti ya diɛm ti diɛma la din ka ŋmali. N so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n gbihira. Nyini nyɛ paɣa so ŋun mi laafuu mɛbu ka sɔra tampa ka di beeri ba. La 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 la. Nyini nyɛ paɣa so ŋun mi laafuu mɛbu ka sɔra tampa ka di beeri ba. Nyini mi chani ka la mi golisibu ka di zuɣu chɛ ka n yuura pam. Bayan na yuri ma to man gba za yura kama che kan bo haye ta zayinga kara a ti nyɛ pasaribili so ŋun vali garima kara ana n yuri ma. Yulunguna di nyɛla zaɣ'yini amma na galata balle zaɣ'yinga n so yura nyini mɔri noli ŋɔ ka di kpɛri ma ka n. ka n gbubi tissue nima so n shɛli zaŋ sɔŋ ka lahi kpuɣi ni. Welcome to another episode of Film Music Tagline on KFTV zuɣu ka ti kana nti ti zaŋ entertainment n zaŋ taana, especially movies yɛltɔɣa ka ti yɛri kpe. Tariga sɔɣa ti maŋa biɛɣu kam presenters kuli ʒimi ka sokam ʒi o online TV n interviewri baansi. So biɛɣu kam bini kuli yɛhiri ti industry hali ka a ti yuli music industry laa n nyɛli ti yɛri music yɛltɔɣa but mostly ti gba mali pushiri ti yaɣali, especially movies. A yi nyɛla new to this channel, ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell. Anytime awesome content yi kpɛrina, a yɛn pahila ban yɛn nyɛrili tuuli ka n tira yaɣa bilibaasi kuli tiri n nya kuɣula ni n zaŋ li taana maa. Zuŋɔ ti lahi chaŋ mi ti yuli NMA 2025 Northern Movie Awards yɛltɔɣa ka ti yɛn yɛli this time last week bee this weekend bala. North Draft eto Northern Movie Awards daa nyɛla ban niŋ official launching of the scheme at Freddie Jones ka ti yɛn puhi ka pahi the management of Freddie Jones ni din daa ti ti opportunity shɛli for using their space to do the launching maa. Ti ni puhi ka pahi the CEO of Freddie Jones pam for that opportunity. Lala nyɛla ka ti lahi yɛn zaŋ kpɛ ka niŋ media houses mini bee media personnel n ti pahi bee bloggers ti ni ku yɛn bɔra shɛm ŋun kam be Pɔhim maa zuɣu tabi sɔŋdi diɛma ni yiɣi jɛm ka ti yɛn zaŋ kpe ka zaŋ puhiri suŋ ti a ni a ni daa kana ti tabi sɔŋ ti lala official launch of Northern Movie Awards 2025. N tiɛha I have Baʒini, Dagbaŋ Baʒini n tiɛha mini Baʒini ti pahi Swalis the rapper, alright, the rapper, the rapper maa yiya. Ti ʒila kpe n-ti ku zamzam yɛltɔɣa shɛli yɛltɔɣa shɛŋa zaŋ kpa lala scheme ŋɔ maa polo di maa bahindi di filing yɛltɔɣa from 15th of this November zaŋ chaŋ hali ni 5th December ka filing maa yɛn niŋ, so din ka ti ku bɔri ni ti shihi shihi biɛla. Ye maraba. Inshallah, ti gomina ti kulimina. Ti kulimina. Inshallah. Alright, n tiɛha Northern Movie Awards ti ku yɛn chaŋla straight saha maa dii kani since din niŋ ka ti ban ʒini ŋɔ zaa daa be lunch maa ni ka mali some small information about it. Soya yooya ni niriba faali into the award scheme. Ti ʒii ŋɔ di bɔrimi ni ti shihi lala filing ŋɔ maa yɛltɔɣa lahi bahindi ban qualify ni bi be din ni, ban bi qualify, expectations, ba nim ka yi tɛhiri ni yi nya din ni, ba nim bi tu ni di beni, movie din nim n-tu ni di beni, movie din nim m-bi tu ni di beni. So at your side, a ni yuli maa bi yooi filing maa bahi, a expectations zaŋ kpa actor shɛba ban yɛn kpe ni technical people shɛba ban yɛn kpe, wula ka a mali ni a yɛli zaŋ kpa that side ŋɔ maa polo? Yeah, lala question shɛli a ni bɔhi ŋɔ di niŋ ma nyaɣisim pam. N expectations maa di di bi bɔhi di pa shɛli ni a zaŋ li vali n chaŋ ti doni ba once ka a bɔhi maa ŋuna n gba ku yɛn yɛli li la ni nyɛ li shɛm ka tɛha shɛm ni di tɛhira ni ninvuɣ shɛba ni be di ni and maybe bɛ ni faaliri maa I'm sure bɛ shɛba pili faalibu. Yes, a nya bini din gbaagi gbunni nti zaŋ du zuɣusaa sokam zaaha once ka a nya actor ka be movie ni yuuni ŋɔ. And din niŋ disappointing din dee niŋ ka Tollywood industry ŋɔ puuni ka awards going on ka laa kpɛri kpɛriti gunda gunda ŋɔ maa ka ti bi nyɛri ba di puuni. A mi ya a nyɛri ni yɛri yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa awards scheme n kana n na yɛli binshɛɣu n kana mi ti n understand mi kaman yaa di ŋmanila bi shɛba fiilirimi kaman di bi simsi ni m-kpe din ni. A understand bo? Bi shɛba fiilirimi la especially ni ku kali ninvuɣ shɛba ŋɔ maa. Though former President Yushau Jahanfo last bini maa o daa be di puuni. A nyɛ bo amaa you know afa sayiti nima eh a nyɛ ŋun bela committee maa ni yeah ka mi nyɛ actor okay o be committee maa ni ka le nyɛ actor so tin to deny o right maa a nyɛ maa ni bo so ban ma afa tufeeri nima eh lala top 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 eh bini ŋɔ eh Nana Aisha nima Nana Aisha bo Nana Aisha bo ŋun gba min participate o na min participate yes so n expected mi ni la nyɛ this year a gba ya bo eh o yuli maa eh the vice president paɣa eh eh Mma Rahi ŋun gba bɛni Mma Rahi yes last year la n daa nyɛ ka o be dinni to binnima di simsi ni bi be dini pam but then actresses mini actors ban beni n be eh, groups maa ni ka tɛhiri ni bɛ na pa binshɛɣu la a nyɛ bo bɛ nim maa gba zaaha ka n lee teera yɛn zaŋ opportunity ŋɔ maa n teei ban nima a gba bo ban shɛba fiilirimi kaman ui man ku tooi o bi mi ni o ku nyɛ actor maa so n nyɛ o o bi mi ni o ku appear in movie ni maa so n nyɛ o a understand bo a gba zaa simsim ni a di awards din dee ni ku niŋ ka a nyɛ actor bee actresses maa so eh, eh, so far n na ku yɛn yɛli biɛlifu shɛli zaŋ chaŋ binnim maa polo n bala. All right, Silas. Yeah. Ti la ma follow about same question about ti niriba maa filing. Okay. And so, ka filing niŋ over bana ni bana ka expect ni. Okay. So n gba pun nyɛ kuɣu lan ŋɔ ka kana ti paɣa Naawuni pam ka kpe fiila maa puuni. N tiɛha yuuni maa n ku bala maa 2025 enemy. So ka ti ni ʒini ŋɔ maa topic maa nyɛla din niŋ ma nyaɣisim pam because din kana ti ŋmanila kamani dee shɛba din yɛn neei bɛ nini ka bɛ baŋ the purpose of this awards. You know, ti daa lanchi enemy that was 14th maa n-bala Zuma dama n-daa bala maa Friday maa n-daa bala ka ti daa lanchi enemy and I can applaud bɛ pam daa yina pam mi daa kuli bi bahi kana and concern shɛŋa n-daa raise grounds maa during launching maa ni maa ka m bɔri ni n kpuɣi li n-zaŋ li zaŋ kpe why ka di tu ni bɛ faai li you see a kana ti nya pam daa complain mi ka di ŋmanila kaman two complaints daa yina I will not drive ka yɛn chaŋ straight to the point that Alhaji Ahmed Adam o daa complain about di ŋmanila kaman award scheme maa minimize mi n zaŋ jɛndi one particular or few particular kaman the gent actors and actresses o daa mention yuya gba live ka o daa boli a boli ka boli sama ko and others maa you see ka niriba tu ni award scheme maa bɛ lihiri chɔri shɛba okay one daa bala maa ka lahi yɛli bara ŋɔ gba yɛltɔɣa you see so hali ka o ko mi n-yɛri li hali on this note ni pui kamani dee blogger pam bee media guys pam daa kana ʒii maa puuni bɛ daa niŋ shɛba interview behind scenes ka bɛ raise lala same point maa you see ka o lihi scheme maa konko ni tooi tuhi n-nyaŋ lala the fact that niriba bela ŋɔ bee these people face ŋɔ n-tooi kamani dee my expectation to fall ka ti ko ni tooi tuhi n-nyaŋ li even every Tom and Jerry in the industry a ni tooi sɔŋ ka ti tuhi nyaŋ lala bini maa bara maa mini kamani dee zaɣa ni n-faaliri maa a gba nyɛma ti faali as far as ka a ka any part of the committee maa hali sun ti be kamani dee committee maa puuni ka faali o mali o right ba la nyɛ n-be ka di puuni you see so you see kamani ninkura pam beni the likes of legends maa Ahmed Sani, Alhaji Zimbo, Alhaji Ahmed Adam one day bɛ ti bɔha m ba aside maybe a nya ti shɛli music maa bee movie maa puuni ka a daa nya bragging right like to tell we have to sit down and really learn the meaning of bragging right. Kama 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 din kan da yi na na. Okay, the meaning of bragging right. So the bank kama the titles. Yeah. Ka har ka scheme wari bi kane ka ti gili n kuhi n boli companies and NGOs ka bi kana ti award ti ka na right ma. Yuuni zaɣila man daa mali bin zaɣila. So din maa kama the certificate n nyɛli. Agaya bo. Nyɛla paɣa mini doo n be relationship puuni ŋɔ ka bi deetiri taba ka make bi mind that yaa n bi bɔri zaŋ a lɛbi n girlfriend bee n boyfriend n ka title shɛŋa behind me so tuun shɛŋa beni di bi ʒi n zuɣu ti ku beni mi no string attached lala nima ka bi ti match kaman di like a yi beni ka bi zaŋ title shɛli ti a maa so title shɛŋa beni di tu ni bi boli ti ba maa because biɛɣu mi san bɔha a ni ku tooi yɛli yaa ti generation maa daa naami kaman di bi kana party a wan scheme maa feegaami a ni bi dropi ka camera down ka ka di kana ti paaga so a ku tooi yɛli yaa n daa lahi kani so n daa vuri taai a daa wai ka di kana so a ni bɛ ka di kana maa try and find ka di binshaɣu so assuming ti kpaŋ kaman dee ban tooi ku mali yaa bala ni kaman dee ban mali ban nyɛ young gents ka na maa yaa ba niŋgbuna puuni tooi gili mali bara maa bara boli yuya kamani boli shɛba yuya ŋɔ ka a kana ti ʒini di puuni maybe the likes of Alhaji ni ku boli shɛba yuya ŋɔ legends maa ka a bi ka a pahi ba zuɣu ka ku ʒi duu ka voice maa kpɛri na o ku maagi o ni yes a nyɛla kamani legend ka be list maa puuni a gba yaa ka ʒi duu ka voice maa kpɛri na a bi gili mali bara ka kpa ma all Saturdays ni so pali o ku yɛli din mila duu amaa ka ni so kurili bɛ ka a kuli yɛla shɛm hali nyɛri voice maa ka a zaŋ a yɛri social media puuni you see a yi be social media kaman the likes of Alhaji Zimbo saɣa ŋɔ ku niŋ very active on YouTube din ku tooi di mali din yɛn sɔŋ shɛli polo but ka o niŋ niŋ active on Facebook la ka Alhaji Ahmed Sani the likes maa zaa ka bi niŋ active on it Sakuɣili Papa Sambo nima ka bi niŋ active on it ka a zaŋ a pages a ma ŋɔ yɛn yiɣisi n kpɛ loori n paai Ankara n gari a gba shee ka a ʒini a duu so ŋun bɛ ŋun ni ku lihi a Alhaji Ahmed Adam n ʒi kamara gbuni n campaignira for votes October voter social media social media October voter so it is an example for waka yama ban ban na mai yawa ka ba baya ni ban to ʒini duu ka bo fans ma di na ma di bi wuhi ni nyɛ ni ʒini duu bia kamani abu Saturdays because n pala kamani n sɔrɔ so ŋun yɛn wahi na a faali maa ka bi wahi niŋ shɛm n bo votes n wahi social media and others ma zooya pam you see a do seek for interviews n gili ɛnɛ mi bi yɛla yaa ti yɛn ni vote maa ti ni ti yɛn ni vote maa it's our duty we have to do that ka ti yɛla na vote maa ti ti yɛla yaa chɛm ti mali bara so bi yɛla la bi yɛla you see so in that case ni mama yɛn faali mi ka find a way n winning you see so so ka ka naan chɛ ban gba zaa mi gba mi nyɛ kamani up and coming ka yiɣisiri na di lihiya man ŋuna man ku tooi faali dabiɛm that's why so bi yɛla faali overall so bi yɛla faali ŋuli ŋɔ bin ŋmahira ka category maa n-ti sokam sokam malila o tarili 25 list of categories maa puuni sokam malila o tarili hali ni ku ʒiya ŋɔ n bɔra malila n tarili puuni sokam malila o tarili puuni and baŋdiba mi n-ʒini n-jihi yuya maa ka deei niŋ ka ti sokam so a kana yɛli ma ŋuna as far as ka a mali movie ka play movie puuni ka a movie nyɛli gba a ni tooi play to an extent kaman the great guys ban be behind the camera ka bi beni puuni best DOP ka bi beni best editor ka di beni that means di ku ʒini mi yaa n yuri kunkuma n-ti sokam so a kana ku yɛli mi no ma ŋɔ ŋuna kaman de n bi suit on this. First best costume daa beni first edition maa and di daa bɔri ni ti yuli shɛli yɛm okay n yɛri ka nominees pam even with the previous years maa ka nyɛla o ka movies ni yɛli o ka movies maa domin n wumdi ka shɛba yɛra bee ka shɛba daa yɛra wabunda ka bini maa pili n bɔrimi ni n faali ka di yɛn bɔrimi ni n faali ŋɔ MMA bini ŋɔ ka n bɔri ni di yooi ka o faali o bi chani locations like o ka any giving back pride to the society ka o wuhi ŋɔ ŋɔ Film kura ka o kumi n-daa mali film in 2023 ka di nyɛla ŋun ni kpɛri maa o bi kpɛri ni o ti acknowledge o title I mean o mi actibu di bi tɛhiri o bi mi actibu di bi tɛhiri o niriba bori o acting maa di bi tɛhiri o ŋun ku wom ni time maa m-paai because o mali laɣiri din ni tooi N deei bee o mali niriba din ni tooi gili yɛli ba zuɣu ka o ʒi n-guli time maa ni di paai ka o deei o faali. So such people enemy wula n-di tu ni di deal with them should they allow lala old movies maa ni di kana because as at dem today niriba pam kanna ti faali n sani almost ban kana maa zaa ka current movie ni o faali. A year of 2025 movie o ka o daa kuli ʒimi ka mali mali ni o ti yɛn faali mi ka ti ʒi film maa ka di nyɛ film kurili. So ka ni ba ŋun ni kana maa a tɔri bi so ŋun ma maa mi ni ka film maa ni ka bi yɛn yuli ka tooi kpaŋ ŋɔŋ film maa gba afa nima ti recording n pahi suɣulo ŋun bi yuuni ni film maa ni ka bi yɛn yuli ka ka tooi kpaŋ ŋɔŋ film maa ŋun ku believe mi ni o yɛn zaŋ na ti faali ka chaŋ ti vote nti bee ka chaŋ ti n bo fans nim sa so far as ka o be film maa ni di ni yɛn qualify. Yes, yes. An yɛli tɔ. Na bɛ ti niŋla program yaa mina nima ti mi ya suɣulo. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di nyɛla yɛltɔɣa kpeeni you understand movie industry kam zaaha puuni ka a yi kpe eh a yɛn nyami ka actors maa yuuni maa puli ni ka bi struggle ni bi nya business di business maa nyɛla wula ni o nya futuring you understand the ones ka bi future movies puuni maa dini n tiri a soli ni a tooi faali awards la la particular year maa you understand but a yi chaŋ ti kpuɣi Nachin Kojo film na ni a ti n faali ni tooi teegi ka awards maa committee maa daa yɛra ni previously maa bɛ daa zaŋla film kura maa n niŋ wula n zaŋ you understand so bɛ daa zaŋ li maa acknowledge sokam zaaha din yɛn niŋ ka sokam baŋya oh n gba zaa simsi ni n di awards but this time round ka bɛ yɛliya ni film pala ka bɛ bɔra Yes. For the year. For the year. So ka bɛ NMA 25. So so 2024 movies ka bɛ yan. Yeah, nyɛ ŋun kpaŋ a maŋ 2024 bɛ zaŋ a kpaŋ maŋ pini ta 2025 beginning early 2025 eh, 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 early 2026 ŋun kpaŋ o maŋ 2025. Yes. You understand? But a bi niŋ lala hali i shɛba beni gba bee n niŋdi gaafara ti shɛba ti shɛba beni ti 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 di bi tiɣi directors gba ayabo ti bi bɔri biɛhigu directors sunsuuni. Na yɛli maa n teela assuming last two bee last 2 years maa n bala bee last year maa assuming ka last week maa ka n chaŋ location Wambo ka so ŋun ti na attackiri ma on o daa faaliya ka bi nya nominations ka n ti yɛl o ah bini maa nyɛla process a yi kana maa ni faala di kpalimi ni bi yuli nya nya a qualify ya bee a bi qualify wala daa tu ni n yɛl o mali no n ku tooi baŋ maa n ku tooi baŋ ni di qualify ya bee bi a kam na like we are doing Ŋun ka faalibu na so 2024 assuming ka so zaŋ 2017 movie na 17 18 19 20 21 22 8 years. 23 24 7 years Abba. So ka mali problem with the Abba. committee Abba. Ka o yɛli a ni bini maa ni ŋun ni daŋ shɛba daa bela dinni ka bɛ yɛli ka laa ka ti yɛli O ni daŋ shɛli kaman wula? O ni daŋ shɛm acting ka Yes, faali yes. ka bɛ Laa yɛli yɛltɔɣa ka maa, faali ba. very Ka good. faali ba Eh. award ra laa time maa movie so a yi daŋ shɛm ka bɛ daŋ Actor of the decade na nyɛli. A yi daŋ shɛm ka bɛ dee ka bɛ So la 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 a nya yɛli la yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa man daa daŋ mi na n daŋ man nyɛ actor kurili bi bi la di tu ni ti educate tab viɛnyɛla. Awards wuya ala. You understand? Ti educate tab viɛnyɛla kamani yaa awards di pa bɛ yɛn ni yuuni ŋɔ ban kpaŋ bi maŋa ehe bi bi yɛn ni ban daa tiri actor din ŋuna ti ni chaŋ mi ti bɔri yuun kam ti yɛn tirila di irin Afa Asima nima Abubakar Sadiq nima ti yɛn tiri ba la lɔri nim moto nim yuuni kam dama ba nim tiligi. You see so nyin ba bin tiligi ka nyin doli nyamira ka pirima a nyɛla zaɣ kurili di puuni maa so therefore la la bi nya no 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 di bi chani lala kpaŋmila maŋa yuuni maa puuni ka a ku bukaata just pa di doli ni nyini a ti yihi a binsurugu ni liɣiri n chaŋ location ka naan tooi zaŋ na ti faali di doli lala kpaŋmila maŋ yaa ka bi future movie ni di zaa ha n-ku bala. And di niŋdi ka industry maa niŋdila nyaɣisim bɛ feature movies puuni by all means A gba yɛn kam. a gba yɛn nyɛla biɛla biɛla n su N bɔri a nyɛ nimaani ni love service sani. Okay, di ŋmaa yɛn pahila shɛli. O ni kpɛla topic maa ni. Ba n nana bɔrimi ni n neegi n kpe yɛltɔɣa shɛli ni biɛlifu ŋɔ doo Silas di yɛlli viɛnyɛla a gba ya bo la di muɣirila n nyɔɣu a gba ya di niŋ ka ŋun ka so yɛli la launching night maa n daa wum ka bi ku yɛra laa yɛltɔɣa maa di zoogi ti nangbaani ti MC maa daa yɛrili ka ti kpamba maa shɛba yɛrili a ku yɛn wumiya ni bara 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 bɔnya bara bɔnya bara ah why is it that ŋuna anytime at all tin try mini ti disrespect ti maa di bolli bara bi bi yɛn ni bara malibu ka a chɛ so mi bi yɛn a chɛm ti mali bara ah a wɔs ka ti yɛn niŋ bi yɛlimiya ni bara ma musulinim nyɛ ti a gba bo bin boli so bari maa nyɛla ninvuɣu so ŋun ku tooi nyɛ n di ka yina dabisili puuni n ti mali bara hali adiini yɛlimi ni o yi yina ti mali bara maa N nyɛ o dibu n nyɛ o dibu tariga Ŋun labi n-ti. ŋun labi ti duu. Amaa ka a mali bara zaŋ You a understand? team chaŋ shɛli ka yi ti ŋubi fried rice ka lahi yiɣisi kpuɣi kpalansi. La Ka bara. a gba bo din bɔŋɔ yaa din bɔŋɔ maa Ni gari ko jaa bɔŋɔ maa daa zaŋ ti kpe kuma kuma de baa shɛli ka ti ku sa kuri ŋɔ viɛla ka ti nyaɣi yɛligi ka ti lahi yina ti maŋ bari maa. So din bɔŋɔ yɛli di nyɛla sɔŋsim zaŋ chaŋ awards polo man booni la campaigning ayabo n campaignir mi n kana ti paagi n ni dirila a votes ti vote maa di votirimi ni liɣiri so sɔŋim ma So sɔŋ ma so like so like hala so ayi zaŋ la saha maa di disrespect ti mi hal even in the bi bɛn kpuɣi ti serious even I am turning baragba into English. The woman campaign. The woman campaign. You see. So the English there, no need shaba, be shaba. And the woman ti am vote. So let's use that term ma ka chan with vote. Bara bara mean votes be chana because votes it be share. To be ka MP ni member ya ka ta ma You see, to vote. They come to campaign. Hai pam to yar baya. Ntampa nkebo. Ntampa. Hai pam to yar baya. kan da fun pe Hai pam to yar baya. They command the likes of maybe big artists, the likes of Pansgana men, so I don't know the chapter. Brook make up a man. Can you say command maybe a social media, traditional media, and company for voice. Then Paloma, come on like Akumbala, Yamaza, a campaign day, Kalina floating. Yes. Abaro, some customer floating. Campaign. You went to the rules. Abaro. So career la. Ka ti ma bɛ tan. Yɔn yɔn ya. Ti kpɔrɔ kama daa ba vo pali ma. Ka ta wa bini zuɣu. Bɛ ka chɛn ta. I ma bɛ tan ka ti ma gbubila rɔba nim maa. Ni min chaŋ ti paai kama ni so n bɔrila n bɔrila ŋɔ. Bɛ tɔɔ 2 cedi 5 cedi ŋun ka bi ti. Ka bi laɣim bi t-shirt. Ka na float maa zaa. Di ko yɛ ka bi once in the capital city. Accra bɛ Tamale. Then you move on ni kpali maa zaa. After all yaa Ali scheme maa bɛ bi niŋ li kaman di 60% for voting 60% nyɛ for judges. Kala n nana ni maa ni maa chɛ ka n labi zaŋ kana kaman di ban bi worki under the real review ka ti kana ni o ti faali for award. You see so ti ma fila shɛli kaman di part time ti zaŋ tuma maa until northern region ka ti nyɛ president so ŋun yɛn bring initiatives ka actor kam baŋ yaa ni luɣuli kam actor ni be nimaani actor maa nyɛla full time job a gba yaa bo and I am Nigeria bin ku mali content creators actors ka bi duhi lora nim maa di pala binshaɣu ka Nigeria mala n gari northern region bee Ghana except population zaŋ ku bala ni ni mali binshaɣu gba tiɛha ka ti ku tooi nyɛli bahi ti maŋmaŋa population ma Naawuni n tirili bee ka daa din gba nyɛla mindset ka yɛn yɛli ka bi bi ka tila mindset bee you see ba bi teekim yaa o zaŋ o tuma o lɛbi o tuma biɛɣu n leegi ka o yiɣisi di ŋmanila kamani dee so daa advice bee n daa advice so kamani YouTube wula ka a yɛn niŋ n lɛbi agent on YouTube. ka endira kpaŋ la kamani di biɛɣu ni ku ne ka a kpaɣi a baaji n-chaŋ tuma ni la. Yes. A yi be YouTube ka bi zaŋ YouTube maa yɛra kamani di biɛɣu ni ka n chaŋ tuma ni. Not only YouTube, application kam din nyɛ monetizing app ka a bi zaŋ zaŋ leegi zoori tu n-ku niŋ binshɛɣu bahi a bee n-geli. So acting maa noo di bi zaŋ zaŋ leegi bi tuma. That's why ka a bi mi ni di tu ni kamani di goli puuni ka a yihi binshɛɣu na. Ka a bi mi ni tu ni yuuni puuni ka a yihi binshɛɣu na. Ka tam ka ʒiya hali ka yuuni maa ti gili ka a yina. Fast forward, a nya ŋun bi mi o ni tooi galimi enemy board for previously maa bɛ ni daa yuri soli ka a ni tooi zaŋ own movies n zaŋ file maa but a yi mi a ni understand that yaa a yi chaŋ tiŋ ni ka tuma ti ka tiŋ maa ni ka tuma mini bɔri ni bi tum tiŋ maa ni tiŋ mini tiŋ din be niŋ nim mini buŋbuŋ ni kamani Rollins maa kpɛri ni o niŋ di je lati daa kani Rollins Naawuni zuŋ o nambɔɣu bee Naawuni ti o yaa ni tum kpɛn yɛla maa fast forward lati daa kani so a yi niŋ zaɣ yini o daa bi tum tuma Dagbaŋ because of tuma daa zuŋmi ti yaɣi ka o niŋ dila ka yi so nyini ka ʒi ka a yi press back o n ti recognize back ka naan chaŋ tooni so tin daa kana as enemy you have to recognize the back a tooni kpuɣi yaa 2020 to 2021 ka ti daa kana ka name laa dini maa industry maa first awards n bala so you have to award backward maa ka ti di din deserve binshaɣu ka move on but di ti paagi mi fifth edition ma bia fifth edition ka yi na gbubi a kpaali n kana with all movie 5 years ka I mean n ŋɔ daa bi ti no enemy yaa yaɣali enemy yaa yaɣali so ka ti lahi ni education di ka yɛn zaŋ bɛlli fiila maa ti lahi ni kama education shɛba na bi mi the difference between filing and nomination din mi tin ku yiini yila bee bin ku yiini yila maa n yɛri yɛrili maa shɛba na understand that yaa a ku file automatically you are in the nominated. Bi mi yɛn laɣim n diri fiila lanchin ka zaŋ yɛn kana so ŋun mi kana n ti chɛ ka diri fiila. Instance ŋun mali movies yiya ŋɔ so ŋun yɛn paai yiya ŋɔ ni ka zaŋ instance ŋun mali movies yiya ŋɔ so ŋun yɛn paai yiya ŋɔ ni ka zaŋ movie kura o ti la vari you understand but ban zaŋ movie kura kanna maa a ni zaŋ movie kurili kana so yi faala faala ka yi chɛ ka bi faala don't deny anyone from No, filing. no file, but the system You will file. reject them. Don't you know that? So like I got rejected, mama for my problem. No file. Ka tell me, no 20 series so. Or I don't know upload. Ka no no ko yo. Ne ka sha bante no ne ka ne banda wi no ka le pi ba. You see, so to come on the bank ya so kan ka ya mu file ro. No I apply for job la. Aba Yin sula apply. Asula apply o. Ka whether ka pa be ka. Ka bi pa pa ya ki pa go to work ma fu. That's Ŋun bi de ŋun bi kpaŋ ma tiri ma probation ka bi yihu. Lala no on bala ma. Di mi yihu dan ye final deal. Nga ni ya. So don't understand the difference between filing and nomination. Ka put to work. You look at ah I am ko na de ma shi ma overall announce ne shi ko na de shi ma was my night ma ni biao. Pull out ma. Yeah. Start work. I hear movie na you can hear na not only on CDs. Tinubu yẹra amini ṣé ká movie ma be on YouTube eh on CDs be on Facebook be on P. Dun ne ku yi na in any marketing platform be n kiri ya kala an yɛrɛ. Line. It's out. Apple me yiri ba. It's out. Yeah. You see, that's just the point. Nta alan kana alan kana before ka akana ndi wa mna ti yuli ben sha. Before mala actors self accusations they no mean team ka accuse ba. Enemy, is it right for enemy as at this time never sound the idea of auto nominating movies like Alhaji Ahmed Adam will be glad he won't come too far, but he will be glad if he gets an auto nominated. So if when you auto nomination can reject it, fine. But if he didn't reject, he will know that like but acknowledge or but believe in what he is doing. They come my example. Them them till her love or a car and I have auto nomination. I believe like someone like him, if he sees auto nomination, he won't reject. Is it good for enemy never nominate shop automatically? But where can pop up to file for themselves? So to come come pop up no file. Okay. So okay. Okay. All right, MCR, we have how many minutes of recording? 32, man. Okay, we'll just wrap up in 40 minutes. All Okay. right, let's go. So I cannot tell you lala question maa n feel li pam. All right. N tiga last day maa ti daa ʒini radio Tamale Yeah. ka bi daa bohi director of communications zaŋ ti NMA. Yeah. Lala question maa ti tibo. Yeah. O mi daa bohi li mi as in fan ni tooi faali for o favourite actor. After. O ni daa bohi li ka o daa answer li yes din tooi niŋ. Yeah. It's A ni tooi faali for a favourite actor. Yeah. So one thing ka tiri ti lahi educate taba about movie bee movie awards bee award scheme kam di faalirimi three ways a maŋmaŋ ni tooi faali So one so ni tooi faali ta a a family member n-nyɛ o Yeah. bee family Yeah, n-nyɛ o producer. bee fan n-nyɛ o bee a bo n-nyɛ a team member. Producer, we are manager. Yes, and din mi beni ka bɛ booni li achievement n-nyɛ din achievement filing. Yeah. Niŋgbun faali ti so ŋɔ a gba yaa bo achievement nyɛla zaŋ zaŋ ti a bee kamani di accolade n-nyɛli zaŋ zaŋ ti a Yeah. dini nyɛ maybe automatic nomination. Nomination. Ka a ku ʒiya nti nya ka bɛ nominate. A gba yaa bo and NMA should do it in a proper way. Yeah. Ka gba yaa send a letter ti ka o baŋ that automatically ŋun pun nominate di gu ni ŋun maŋ pa accept. Accept it. It might be ta request Yeah, ka accept la. accept one, yeah. Yes, it's right. Ka yi tɔɣi shɛli n-nyɛli and ka NMA mi yaa yɛn niŋ li Yeah. ka di gbaai ni kɔŋ di is Kama kama din chɛ kaman ti teeli ŋɔ ma ni yɛn kpe eh, CAF awards puuni first ma national one n-nyɛ lala ka n daa nyɛ letter letter ka bɛ daa send ma I've been nominated ka ma na ma na ma naan baŋ ni It's so normal. acknowledge n work shɛli polo. Nyama. And so ŋun daa zaŋ direct film maa daa ŋun daa zaŋ mi chaŋ ti faali ŋun maŋmaŋa as movie and best actor but ma analysis puuni ka bɛ ti nyɛ kaman di visual effects maa tu ni bɛ nominate li pahi visual Yes. effects ka bɛ So nominate that brings me to another point yaa. Yeah. A ni tooi faali kaman di category shɛli ka bɛ yaha nimaani bee ka bɛ chaana ŋɔ maa ka ti a shɛli bee ka ti a shɛli. Yeah. You see, so din ni zaa Ka ka bɛ bɛni. consult a ni ka ni n tuna bɛ kpe n tuna bɛ. Ɛhɛn. If you are willing, I may be willing ka bɛ disqualify. You see, ka award scheme kam konko n de n bɛni ka like wula ka yɛn maa Ka di ka bi gili Ghana zaa. Okay. Anyway, for instance, ti gili Ghana zaa but kani other schemes Schemes, yeah. shɛŋa ni bɛ shɛm. Yeah. So scheme shɛŋa ku bɛni yaa ka bɛ miya ka a bi mi ba. Yeah. So Ah, n na mi nyɛli n na mi nyɛ call ka yɛla bi from Accra they call me ni bi niŋdila awards and they see that bi niŋla survey northern region zaa ka so channel bi niŋ active baagi ni so they decided to yes, you see. Yeah, bi na mi nominate ma la because bi mi daa basiri mi so ti yɛn ni fans ga bi daa basiri mi on movies. To you see, n na min n na min bringiri initiative shɛli Yeah. kaman yɛn mi yirigila maybe every year kam yɛn yirigila maybe channel zaɣila application zaɣila top 10 ban gbubili n na min yɛli so yoo ku bi yiri yɛ kaman di northern region zaa except for Sikada so ka YouTube followers n pa n pa n pa ku chiri Yeah. ka da ma bɛ ka makasi Eh. ma yan kushi ma ma kuma ti ba hali ko ka da makasi ma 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 kushi ma le ma hali lamba mi ma ba ama ama ko ni le ha ka so mo ta ba Ka monitor. aba o Yeah. so shab ban za be de research ma Yeah. ene me ya be our scheme kam research pa e tuma ne Yeah. so we going to well And even the and, award and, and even like the biɛla ti binyɛra ni yiya ŋɔ ka bi yɛn ni ti niŋ actually next bin maa n don an ku yɛrim di yɛn chɛ ka sokam niŋ nimmohi next bin ti yɛn tirila best like ŋun ŋun kɔhi films ti niriba online best producer Yeah. kama whether Kwete films yɛn nyɛ Samakusi yɛn nyɛ ŋun kɔhi films ŋun get ŋun zaŋ films maa mi Facebook ti ka full movie so di yɛn niŋ mi based on YouTube. like Tizaa movies And other Dagbani platforms. cinema and Tizaa movies. Di zaa n bɛni. Yes, I'm very sure how come recently the excellency of northern movie industry, I mean, yeah. Hollywood, Yeah. on the nomination share. Yeah. I'm not sure when finally. Yeah, yeah. No, come on. It could be by law random automatic nomination ma. So this one is a perfect thing. Ayabo. So how do you know the ma? Nko do so so. Agbayabo. Yeah. But no but but don't publish it. Yeah. Ku yihi list maa na ka niŋ binshɛɣu kam zaŋ ti zaɣila ŋɔ ti faala bee ti nominate a reason shɛli zuɣu m-bɔŋɔ n-nyɛ award category maa m-bɔŋɔ Labzoro n-nyɛ o Ahmed Juma n-nyɛ o Alhaji everyone hali bɛ paai 10 you understand ban dii gbaai category maa principles then di naan maa ka zaŋ pahi ban faali maa zuɣu and to correct something don't see someone and feel like MCR ti ti kpe 50 minutes allow alert n ti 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 nyɛ kaman a di ti che 5 minutes to just alert 3 us. minutes. Alright. Don't don't see di shee kaman di kpɛbu ya yaa din niŋ ka bi nominate zaɣila ŋɔ mali faali ban zaŋ zaŋ ti o ti yaa bi kɔya ti Dagbaŋ na baŋ ŋɔ ŋuna. Ah kaman kaman Di ti kpɛri maa. awards night ŋɔ ka hali daa zala camera gbuni ka bɛ ti yɛn boli best DOP ka yɛl o yɛl o che ka so deegi o ka o du nti deei because man application maa close mi ka o leadiri votes. A ni o ni leadiri so maa judges maa sani lala niri maa bela zuɣusaa garo ka bɛ ti zaŋ boli ti different person. But we were confident that Hadi is winning. A ni ti yɛli n bɔri ni n yɛli yɛltɔɣa shɛli n gba side ŋɔ ti niriba biɛla about Dagbaŋ nim mini niriba ni yuuni award scheme maa shɛm. Bɛ ni bɔri ni ti award di doli kaman bɛ ni bɔri ni ti award di doli especially ban tooi yɛri n yɛli yɛn pala actor shɛba so amaa yi daa bɔri maa nima like ni shɛba ni wahi ka a yɛn zaŋ movie ni a jaaji overall best or something bini no movie award n bi chaŋ ti ŋmani yila movie binshɛɣu kam niŋdi mi doli yi zaŋ movie shɛli faali maa so yi zaŋ Ahmed Sani ti scenario tira yɛlli ti program maa ni a ʒimi ka di ʒiya ni pɔi ka bɛ yɛn piigi a ni a leei best actor di tumi ni bɛ pa chaŋ ti nya yuuni maa puuni street carnival nima ala ka a niŋ donation nima ala ka a niŋ interviews nima ala ka a niŋ Ahmed Sani naan nyɛ nomination in an international award a yɛn zaŋ Ahmed Sani minister o popularity on social media o popularity on other movies nationwide globally hali promising star o bɛ nya a yɛn ya reality so what qualify him to be the best actor among African bee international award scheme ka bɛ nominate o eh, n ga best actors ni so ŋun yɛn ŋmɛri naŋgban kpeeni o bee yɛn ni o chaŋ social media ti nya o followers bee yɛn ni o chaŋ ti yuli film la look n nya o ni perform shɛm so o outstanding performance n che ka o leeri best actor in Ka o that consent. movies ah ka o consent ka o zɔrigindi shɛm because di nyɛ zongili mini active na na milinsi in a global platform Ahmed Sani will not even qualify for a a bimbo a promising actor. O bi niŋ available. But and o bi niŋ available. But because of movies maa competition maa ni maa with o o o maybe o yibna n na bala o la award scheme maa first chandi n na bala ka o performance compete with ban pun be dinni bee bin mi shɛm maa ka bi nominate o and since immediately ka a ni nomination it it automatically qualify you to be the winner of that category. So n bɔri ni n neei niriba nini di tu ni bi bɔhindi about movie awards ni niŋdi shɛm ka che ni bi mali ti compare eh dii maa eh music. So so chaŋ point maa ka kpɛ n kuli ku naagi bi naali. A naagi hali bɛ yɛn labila so o ku nahi ti yɛn kahila dala ka ku. Okay okay so zom Naawuni din lee ni bi nominate so automatically hali a ni tooi bi mi ban nominate o fɔŋ o faali mi bi nominate o mi nyin bi mi everyone yin dii ku be list maa puuni bring your best in then after being nominated a gba zaa pahi then you go in and work hard by voting by praying that's all so an yɛn daa bɛ lana sama chɛ ka n zaŋ ŋɔ qualify Tɔli lana. okay tɔli ŋɔ di naa maa No qualify ka pahi ti labo yɛn yuun qualify. You see ka yɛn yɛli ti sokam zaa ha n kamara muna ŋɔ Pen Solo Northern movie industry actors and actresses n campaign bini maa ka n yɛri li movie ŋɔ maa ti niŋ mistake ka enemy ka di kpi ti ni kuhi bolli n bi zaɣisi ka last shot ŋɔ maa ka sokam nyɛli ninkurigu n-nyɛ a bia n-nyɛ a medium n-nyɛ a a yi kuli niŋ mistake ti niŋ mistake ka enemy kpi di yɛn kpimi zuɣu Naawuni ti zaŋ enemy zuɣu Naawuni ti zaŋ enemy ŋɔ maa di final night maa n-lɛbi ti biggest night. everywhere. Di kani. Din ka gari An niŋdi maa. Ni saɣim la Monzo pa second times kama yɛlli abayabu plan solo nyɛma di lihi ni ti darigi ŋɔ maa internal support nyɛ ŋmaa ŋɔ di darigili ka nyɛ investor n ʒi Gushiɛɣu bee Accra ka yi ka ti na yɛn bɔhimi di na mafa niŋ ni maa yi ku kpi ka ŋun suya bee ŋun nyɛ kpee maa ku yɛya n give up ka n ti yɛn yaan ka ti niŋ di kpee yɛn bɔhi yɛn bɔri niŋ research ka bɔhi di na mafa niŋ ka bɔ n daa endili. That's one thing we still brag about. Anytime ka so be music awards ni ka ti yɛn yɛli ti bi ŋɔ yɛltɔɣa o yɛrimi ti ni niŋ a pili n daa yi ka di nyaŋ ti. So zaŋ bɔɣili ni ku yɛn yɛli shɛm n yɛ din bɔŋɔ ŋɔ ŋuna yɛn kpahilimi ka gari kama a yɛli yɛltɔɣa shɛli about overall actor bee best actor yɛltɔɣa n ŋmɛrila binshɛli award scheme kam zaaha malila di the criteria so din bɔŋɔ maa sometimes NMA criteria nim gba zaaha chɛmi ka lala yɛltɔɣa shɛŋa ti ni yɛri ŋɔ shɛŋa gba zaaha kanna you understand kama luɣu shɛli polo once ka bɛ ni best actor maa best actor of the year they don't have overall actor a nyɛ bu so din niŋ ka man tɛhirimi man fa o No, almost overall bɛni. so man Movie tɛhirimi awards ka overall bɛni. well man tɛhirimi ka but n bilifirimi ni ban ŋuna mostly overall actor maa nyɛla best actor so Sorry, bin let, ku let me yihi let me let me chip. A yɛli n chɛ ka ti overall maa mali problem maa. Eh, tin tiŋ loori maa. So di chɛmi ka niriba yuundili kamani di bi tum salis di loori zuɣu. Biɛɣuni ka salinti ka se so naan tooi di overall for 10 years ka na bɛ na. Kamani There's there's something ka n je ni n yɛri pɔhim zuɣu n daa yɛn yɛli la kpɛ ka lahi yɛli eh ti majority n to chɛ ka naagi ka n ka na labi maa always n mali mi tiri scheme maa ka yɛn tɛhirila tɛhi shɛli ka na ʒini yɛn neemi li shɛm yaa nyɛ ti loori maa yɛn ni bɔri ni di yihili from overall category ka bɛ niŋ zaŋ niŋ ya mi fine ti yɛn chɛmi ka overall category gba yi pa ku nyɛ di dahali category maybe going with a motorbike fine a ni tooi diri di shɛm yɛli ka di nyɛ di dahali category ka ti yi pa chaŋ ti zaŋ loori la n create something be India ka bɛ booni li Baasha of Bollywood bani n create li Baasha maa ka di wuhiri kaman Yaa Naa of Bollywood yes o ka ti name lala category maa yaa example Operation Car for Actors a baŋ ya Operation Car ka niriba ku mi ya this award is strictly yim na ya ni bɛ ti bo loori nim ti actors so automatically ba ʒin yi di yiya ŋɔ like ka binshɛɣu nyɛli ka di ʒiya ni di nyɛla competition shɛli ka di nyɛla acting n tirili n ŋɔ n tirili bɛ ti bɔri ni ti ti actors jilima ka bi fans da loori nim tiri ba ka ti zali operation nyɛli yiya ŋɔ ka ban ŋɔ kana after legit ones maa zaa yi naai okay sorry ka legit ka maa niriba ni mi shɛŋa maa zaa yi naai ka laa din maa ku bɛni ka bi ku mi a loori ŋɔ zuɣu ka din bɛni so nyin gba yi di yuuni ŋɔ a yi pa mini a mali loori next year others yɛn shift na n ti deei loori maa so di bɛ yɛn ʒiya ni di deny la so ni o lee over because so tooi performera Kamani Abɔrima, Abɔrima ni tooi reign for 10 years non stop, o deserve li mi di bi tu ni yi di o, but loori la zuɣu yɛn ʒi yɛn chami ka next year ka ʒiya shee di chɛ ni ti so ka di o mi ni ti no. Ma bɔrɔ ko la mindset ma. So so but loori maa gba ka affect a ku yu logic. Abɔrima n kɔyɛn di loori maa ti di li 10 like logically if we remove it from the overall no, okay no, no. ni yɛli tɔɣa shɛm a bi nyɛri operation loori a yɛltɔɣa ŋɔ tiri ma la yɛltɔɣa listen loori operation listen ku yɛn ka niriba ku mi bi ti bɔri ni actors duhiri loori nima Wuma. so loori maa yɛn bɛni bɛ ka Wuma ŋun ka yaha yɛltɔɣa ŋɔ Yeah. di tiri ma la scenario shɛli yeah either kama lala category maa ka biri bolli for example maybe Gewa. Abubakar Sadiq thank you example ka tiri ma a nya a yɛri one of the fund, fa, fa, funder, funders of Tollywood N ti n bala chɛri maa Abubakar Sadiq. bee ka bi bolli ya Chanta scenario ka understand ka ti bolli Baron Baron Otus ala aba like ka ti zaŋ ba example ti za ka ti zaŋ Baron tabili la because maybe ŋuni n kɔhiri loori nima ka ti mini ti yɛn deei loori ŋɔ because of last category maa yuli ni booni o yuli maa o yɛn deei la 50% of Okay, so thank you. Laaba diɛn fara yɛltɔɣa la so nalli baɣali ka n yɛli din nyɛma ŋɔ din nyɛma pam Naawuni zuɣu n kuhirimi gba n kuhirila n suhu ni Naawuni zuɣu ka n yɛra maa afa shani. Yan piligila kpɛ ŋɔ afa shani minister, afa shani minister over 30 years now, wahala shɛli a ni dirila dini n zaa niŋ maa ti industry ŋɔ maa puuni. Ti industry ŋɔ maa puuni the biggest night the whole of this year, every year ti ka night shɛli ti celebrate ti industry maa pala la awards maa di kpi Naawuni zuɣu a 30 years wahala la bahila yoli loya gbaɣinli the same thing Alhaji Ahmed Adam the same thing Naawuni zuɣu n po Naawuni zuɣu awards scheme ŋɔ yi piiro n pɔra yi wahala n bahi yoli yes Mr. Osman Afansima Fulani n ba sanda Naawuni zuɣu awards scheme ŋɔ yi bi wahala n bahi I am the biggest night in Balambi. You understand? Naawuni zuɣu industry shɛŋa beni ka di maa every year every year bi celebrate la industry maa ka bi film festival n daa wum ni ŋuma ŋuma ni daa ni awards scheme ŋɔ na malila you understand ti na kali ti ni bi celebrate binshaɣu you understand ka dimbɔŋɔ maa kana chɛ ka to nyim ashi shɛli din beni Ghana zaa Wuma n po Naawuni Ghana zaa vur awards scheme din lee nyɛ zaɣ titali. Eh? So you see loori shɛŋa din yina eto Masa loori ka ti ku tooi compete ba but motorbikes na ʒi listen VJ me VJ me listen VJ me bu shɛm n ŋɔ ka bi zali loori di maa two times n bala yi tera don ka EL ebe o yuli maa ŋun daa EL bo rapper la ŋun daa di promising star of the year of the year EL be o ka di nyɛma bi lahi zaari loori maa VJ me VJ me ma artist of the year 2 years ka bi niŋ li at ka bi zaŋ ti promising masa nyamiya hankali shɛli din bɛni maa a yi mali a yuuni bini ka yuundi ʒɛmdili Naawuni zuɣu a yi yuli ʒɛm amaa biɛɣuni ti sa ku lan tooi ʒini ni ti yɛli taba a ni tooi yuli ʒɛm maa a mali right ni a yuli ʒɛmli amaa biɛɣuni ti sa ku lan tooi beni ni ti yɛli taba m ba sa ti kuli ʒiya ŋɔ kalima loorinima alaka enemy na ti din ku piligi you understand a to kali motonima maa di awards scheme din sani n niŋli Aba. So you see, so you see, anya I'm in a northern region, Tamil music industry, Tamil movie industry. Yeah. Music industry ma bra pila awards. Years back ka hong zallo. Ka awards scheme shɛli bi zaa lan kana ti zaŋ music industry mini film industry ŋɔ maa n zaŋ laɣim taba n niŋda ka di gba zaa ha ti ku lan niŋdi binshaɣu binshaɣu ŋɔ. Yes, ka bi yaa bo enemy ni kpuɣi strategy shɛli chani maa ka music industry la ka bi yaa lan yina. Ka bi zaŋ la bi kpuɣi lala idea maa a din shɛli a nini ni bi tiɣi ka a bo n yɛli ka di ŋmanila ka binshaɣu n yɛli maa ka shɛba ban kpuɣi la idea maa. You understand? Hali gba ka zali la loori shɛli ban ni zali maa gba. Ti na ʒini vote pa 100,000 bee ban dini maa ni shɛba vote pa almost 300,000. You understand? So so ma ŋuna finally finally n ko yɛra elders of the industry ka n yɛra Naawuni zuɣu expect mi loya gbaɣili expect mi ni nya anfaali Alhaji Amaru expect mi ni nya anfaali Afa Tufeeru nima yinima zaɣ kura maa daandamba nim zaa ha di tu ni yina ti faali. There should be veteran artist of the veteran Yes. actor of the year. Yes. Tuma tuma ti magajiya so. Tuma ti magajiya so. Aunda. Tuma ti magajiya so. Maayi. Maayi. A yɛla a maayi maa. Eh? Ka zuŋɔ ka o be acting maa ni. Lala ŋun yaa ku tooi certificate zaa n-bala maa, lala dini maa. Ŋun daa di. Hali zuŋɔ ka na niŋ acting. Alright, so ti yɛn niŋ shɛm. Ka lala maayi maa. Let me come back to you so that. So bi so bi encourage o ni o kana n-ti faali awards ŋɔ. Okay. Ka gba zaa tooi deei awards maa. Ni ti formal gba zaa ʒiya eh, Duty Salima nim zaaha. Garika tintam nima ban maa bi zaaha bi garika tintam bi ka ti Alright, so I can hear. 2 minutes, 2 minutes in last few them. Ma yɛltɔɣali maa yaa n bi yɛrili mi tiri elders, executives, actors or actors, so kam ŋun kam niŋ involved in the movie industry, hali a yi nyɛla fan pɛnsolo a nyɛ award scheme ŋɔ maa enemy di kana mi n ti maandi yɛla pam. Di ŋmanila kamani di boli ni ŋmɛri paaki ni ka referee bɛni la, di ni lɛbi referee aside din chaɣi ti produceri quality and good staff ka put a lot of issues in the industry maa, di na unite ti mi ka di bahi maa tu dabisili nyɛ awards night maa ka n yɛri sokam ya awards night maa ti bɔra ti je a yɛn sokam premier dali di yi niŋ premier ka a chaŋ pii kona la. Production house biggest night n bala, doo mini o group bi biggest night n bala, but that particular night chaɣa ti produce the quality house biggest night n bala, doo mini o group bi biggest night n bala, but that particular night din the biggest night for the entire industry is the awards night. Ti bɔri ti je ti ka festival shɛli n paya dindali. You see, a yi actor fan nya ka bɔra a nyɛ actor so a na ʒi nya dindali a yi kana a ni yooli maa ni for the first time ne n nya Faasima bɔn doo la n bɔŋɔ, one of the pioneers of modern movie, ka ku nyɛ ŋuni n bɔŋɔ ni ku shɛli yaa hali bi kanna shuu bi kana pi kuna premier ni, but awards night maa da bi zaa they come to be nimaani. That alone, that one alone makes it our biggest night. Ninsala a yi gbubi binshaɣu a ni bi tiɣiri li o na a di faagi a nuuni. So di ku niŋ yaa ka ti miss award scheme maa 3 years i pa yɛn bɔŋɔ ni nyɛ i pa labisili na ka a lihi yaa ti puuni niriba n yiɣisi n kpirili maa ka ti puuni niriba pa zuɣu ni bi lan kpirili ka ti kpa guui chaŋ n ti kpa sambani nima ka o lihi yaa hali bi puuni niriba n daa kpirili ka bi kuli la mini kana bin jɛhi mani bin sɔɣi mani. So this message is going to everyone. I am supporting our scheme ma by any way sham supporting it. I am supporting me by filing ni file ma, especially I deserve na be category share puuni and tuma nya for different categories di pa yin kpɛri ma to create la categories ma, example like actor of the decade, veteran actor of the year, di ni to kapchi ban gbarigi ʒi duu maa gba bee ban kuli pa nyabi duu maa ban kurigi maa ka yɛri maa so kam so telephone yɛ piligu la everywhere ka ku be fine ka yina. Anyone can win the overall actor or any category kam an ko ti na che afa ban de ku nominate, you are good to go. So anyway, let's hold it tight and bold. That's all. All right, that is what we have for now. Time up for John. So Mbelan address you to share. So nkwe ya mi Dagomba jene te pa salis tenema ndizolve NMA 2025 the file in my to akati year end. We promise you on KFTV that we'll follow this scheme to wherever it will go and everything update about it. Kyongo kai nyare nreza pale. Abdul Basif Kuchiri, I new to this channel. Think I subscribe to the bell. Anytime I saw content, you can I am Peace out. Iyura kam na katiya jam ti jamala dun kamale. Iyura kam na katiya jam ti jamala dun kamale. Anso yura nyina mwaron walmo kada jarma kan jera. Iyura kam na katiya jam ti jamala dun kamale. Iyura kam na katiya jam ti jamala dun. Ni suhi n gata. Nyam din maa viɛnyɛliŋga. Ala. Chama abia. Tomati. Ala. Tiri. Shɛli kam ka bi paai laa domi n liɣiri maa bi paai di di koola kpalim pishi ni anu. Eh, aba niŋ maa ni n yi katiŋ na naan sabilaara naawuni niŋ a barika niŋ ku teema. Eh, wai katiŋ ha ka n yi maa na ba cheche kiri wumma hali. Jesus Christ of Nazareth. Naawuni zuɣu n liɣiri zaandi baya maa ɛhɛn to deema deem ka chɛ ma yuli deema. You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it. Oh, hello. Lama sabachthani. My God, my God. No, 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 no. Ah ah, haba e no good now. Ah ah.